Tuzan zongah sunglawi te nika hmun ah lam a kan hruaitu kan Pathian a si. Kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat um ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Hika Khrihfabu ai pummi si hna u cun pawngkam i fellowship Khrihfabu dangdang i zumtu mithiang vialte hna hmunkhat te ah kan i pumhnak kan i pumh khawh lai caan hi caan zeizat a sau lai kan hngal lo i Bawipa nih damnak caan a kan pek chung cu sunglawi tein a bia ngaihnak ah i tong tawn ko hna usih, thlacam ṭi ko hna usih, thazaang la ṭi hna usih, pakhat le pakhat i bawmchan hna usih ti hi nan sinah lunglawmhnak bia vun chim ka duhmi le thazaang pek kan duhmi hna si. I tu zing kha cu Bawipa tho kan timi a si caah Baibal cacang dang kha ka chim i cun cacawn ningani kha Bawipa tho Bawipa thihnak Good Friday kan timi si caah Baibal cacang dang kha ka chim i hi tuzan cu crusade ai vun peh si caah khan Galati chung ka vun chim lai. Bible ai kenmi kan um si ahcun kan Bible ka rak rel hmanh lai. Naruk zan i kan chimmi kha Galati dal khat caang khat in caang nga tiang si. Galati dal khat caang ruk in a donghnak tiang kha si lai. Caang ruk in caang 20 le caang li tiang si lai. Sau nawn piin zeikhom hmanh sehlaw ka vun rel ko hmanh lai. Caang ruknak in ka khuaruah nan har tuk, zeicahtiah luklak ah Khrih velngeihnak chung i a kan autu hna, an autu hna amah sin khan nan i mer diam i thawngṭha dang tu kha nan zuan. Cu thawngṭha cu thawngṭha a si lo. Sihmanhsehlaw nanmah hna an hnawhtu hna le Khrih thawngṭha merh a duhmi mi zeimaw an um caah a si. Sihmanhsehlaw kanmah kan si zongah, vanmi an si zongah, nan sinah kan rak chim ciami thawngṭha he aa ralchanhmi thawngṭha dang a chimmi paoh cu chiat ko hna seh. Hmasa ka rak chim cang bantukin atu zongah ka chim ṭhan ko. Kan rak nan rak cohlan cangmi thawngṭha he ralchanh in thawngṭha dang a chimmi paoh cu chiat ko seh. Zeicahtiah atu ah hin minung lungton maw kaa zuam, Pathian lungton dah kaa zuam, asiloah minung lungtlinter maw kaa zuam? Zeitintiah atu tiang zong i minung lungtlinter kai zuam ṭheo rih ahcun Khrih sal ka si hnga lo. Caang hleikhatnak. Sihmanhsehlaw ku le ka nau hna nan sinah ka rak chim cangmi thawngṭha hi minung ruahning he aa tlak in phuahchommi a si lo. Zeitintiah thawngṭha cu minung sinin ka hmuhmi a si lo, ahohmanh nih an ka cawnpiakmi zong a si fawn lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih ka sinah a phuanmi a si. Jew biaknak chung i ka rak um lio ah khan zeitindah ka rak nuncan ti kha nanmah nih nan theih ko. Pathian Khrihfabu kha chim khawh leng tiangin ka rak hrem i hrawh ka rak i zuam. Cun ka miphun chungin ka ṭhirual tampi hna lakin Jew biaknak ka rak ṭanh deuh. Anmah nakin ka pupa rophung ka pupa rophung kha fak tukin ka rak ṭanh. Sihmanhsehlaw ka nupa chungin a rak ka thleidang a rak ka thleidang cang i a velngeihnak in a ka autu Pathian nih Jentail mi hna sinah amah thawngṭha cu ka chim khawh nakhnga amah duhning in a Fapa cu ka sinah a phuan tikah aho thi le sa hmanh ruahnak ka hal hna lo. Ka hlanah apostle a cangmi hna ton awk zongah Jerusalem ah ka kal lo, sihmanhsehlaw Arabia tu ah ka kal colh i Damaskas ah khan ka kir ṭhan. Kum thum a rauh hnuah Peter ton awkah Jerusalem ah ka hung kal i a sinah cun ni 15 ka caam. Sihmanhsehlaw kan Bawipa unau Jeim ti dah lo cu apostle dang ahohmanh ka hmu hna lo. Atu i nan sin i ka ṭialmi thil hna hi. i Pathian hmai i ka ṭialmi an si caah ka lih hrimhrim lo. Cu hnu ah cun Syria ram le Cilicia ram ah ka kal ṭhan. Cun Khrih ah ka unau, Khrih ah a ummi Judea Khrihfabu hna nih cun mithmai cun an ka hngal lo. Sihmanhsehlaw annih nih cun a hlan i a rak kan hremtu pa nih khan hrawh a rak i timhmi zumhnak kong kha atu ah cun amah hrimhrim nih a phuan cang ti lawng kha an ka theih. Cun keimah ruangah cun Pathian cu sunparnak an pek. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Sau nawnpi ka rel i mah Baibal cacang hi chim ve law zeitin dik a tlang na tar hnga cu ka hngal lo. Chim cangmi zong nan um lai. Cun hi cacang chung hin an chim balmi sermon a ngaimi zong an um kho men. Zeikhom zeikhom selaw tuzan ah a thar in tlangtar le Pathian bia ruatṭi ṭhan ding ah sawm kan duhmi hna a tlangtar cu The Preacher and His Audience tiin a tlang ka tar i cucu zei dah si tiah cun thawngṭha chimtu le a mipi tiah a tlang ka tar lai i cu tangah cun Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. Hika hmun ah hin Pathian nih a rem a ti ahcun zan nga tiang chim ding si. Kan hnulei zan kha zan khat rel a si. Tuzan hi zan hnihnak si. Bawipa nih a rem ti ahcun cacawn ni khat ni hnih ni thum tiang khi hika hmun ah hin caan hman i nili ni khin hmun dang ah caan hman ding si. Zeikhom zeikhom selaw hika ai pummi tuzan ai pummi hi zan thum cacawn ni thumnak tiang nai pumh khawh sual i hmun dang in a rat khawh te lo sual zongah zan li zan nga kan chimmi a tlangpi tal kha na philh lo ding khi ka vun duh ngai. I a chung ummi a bia khi a tlangpi na theih khawh lo hmanh ah a tlang i ka tarmi tal hi cu vun philh tawn hlah law a tlangtar nih tampi na thinlung ah rian a ṭuan lai ti ka zum i a voikhatnak nan Khrihfabu ka dir i ka chimmi cu Jesus changed our cups and drank it. Jesuh nih kan din hnga dingmi hrai kha a thlen i amah nih din ti kha ning ani chun ah ka chim. Zeiruang ah dah kan hrai cu a thlen tiah cun a kan thlenpiakmi hrai cu kan sual hrai, kan hangkhatnak hrai, kan biaceihnak hrai kha a kan thlenpiak i kanmah nih din ding simi kha kanmah din ding a simi kha a lak i amah nih a din i amah nih a din dingmi hrai thiang kha a kan dinh. Jesus change our cups and drank it. Jesuh nih kan din dingmi hrai kha a thlen i amah nih chiatserhnak le sualhang kha vialte rawnnak hrai kha amah nih din i dinfelnak le thluachuah hrai vialte le khamhnak hrai tu kha a kan dinh ti kha a voikhatnak i nan sin i ka chimmi si. A voihnihnak i ka chimmi cu The Preacher and the Message tiah ka chim i thawngṭha chimtu le thawngṭha chimtu nih a chim hnga ningmi bia. Pulpit cungah kan dir tikah zei bia hi dah kan bia si awk si, zei hi dah kan hla a si awk si ti kha tian zan ruk ni ah khan ka chim. Zahan zahan ah ka ti lai cu tuzing ah Pathian bia kan i hrawm ṭhanmi cu battle between God and devil on the day of resurrection. Thawhṭhan ni tiang zong Pathian le Satan an i do i zeitindah ral an i do, Satan nih zei thil dah tuah, Pathian nih zei thil dah tuah ti kha nin chun ah kan i hrawmhmi si. Tuchun i tuzan i hrawmh kan duhmi hna cu zeidah si tiah cun the preacher and his audience. Thawngṭha chimtu le hi a mipi ti hi a tlangtar in hrawmh kan duhmi hna si. Zahan naruk ni ah khan Galati ka chim hmasa bik zan ah khan a tuanbia ka chim i Galati peng i ummi Khrihfabu sinah Paul nih ca a kuatmi a si i cu ca kuat ah cun zeiruangdah ca kuat ti cun Korin he ai lo lo. Khrihfabu cakuat na rel sin Korin khua na rel si ahcun Korin cakuat voikhat voihnih na rel si ahcun sualnak tam pian tu an pianthar hnu ah nupa sualnak an tuah. Nu pakhat kha pa fate hna nih an i hrawm. Sullam cu a hringtu a nu kha nupi ai ser ti khi si loin a pa nih khan nupi no deuh ṭhit dawh a si i cu nupi no deuh a ṭhitmi cu a fapa zong nih a caan ah nupi ai ser, a pa zong nih nupi ai ser tinak a si. Cu bantuk te hna kha piangthar a simi Korin chungah khan a um. Korin Khrihfabu cu thlarau minung an si lo caah taza nih cuai pakhat le pakhat minung hi an i ṭanh i Paul a ṭanhnak, Apollos a ṭanhnak, kei cu Paul lei ah ka si a fawinak in naingan yim tama pakhat si. Thlarau laksawng kha an duh taktak i kei holh theih lo ka thiam e, kei a leh khawhnak laksawng in an buai khawh ning hi vawleicung Khrihfabu i buai tawnmi vialte hi Korin khua khin a tling dih. Khrihfabu buai i a buai tukmi Khrihfabu thawngṭha na chim ding si ahcun Korin kha kau law dal khat hnu dal khat khan chim law na kan ti hnawh an ti dih le na ti hnawhmi hna khi si loin nihin i kan tonmi piahtana vialte hi Korin khua nih an rak ton dih cang ca tu ah khan a si. Korin cakuat le Galati cakuat ai dangpi khi si. Galati cakuat cu zeidang sualnak, nupa sualnak, chawlava peknak kong i tlamtlin lonak khi um loin zei kong dah um ti cun cawnpiaknak hmaan lo a lut i cu cawnpiaknak hmaan lo cu zeidang zeidang cawnpiaknak kong si loin tuahsernak le velngeihnak kha an cawh. Paul nih a rak chimmi thawngṭha cu velngeihnak thawngṭha a si i cu velngeihnak thawngṭha ahcun tuahnak pakhat hmanh ai tel lo. Jesuh nih ka lim dih cang a timi cung i i hngat top i pennak chung luh ding thawngṭha kha velngeihnak thawngṭha ti cu si. Cu thawngṭha cu an rak theih i an piangthar i an pianthar dih hnuah Khrihfabu a dirmi a si i sinain cu tlawmpal ahcun lamkaltu dal 15 caang khat na rel si ahcun Judea ram khan unau zeimawzat an rak ra i Galati peng i Khrihfabu lakah cawnpiaknak dang a lutmi cu Moses nih phung a kan chiahpiakmi kha nan zulh chih lo a si siahcun tuah pah ve lo cun a ngah lo, tuah pah ve a hau. Zumhnak ringawt a vel thawng ringawt hin van kai khawh si lo. Tuah pah ve pei a hau cu, i sum pah ve pei a hau cu, nawlbia kha pei zulh a hau cu timi cawnpiaknak kha a lut. Cucaah Judea ram i a rami unau hna nih cun nan cuarpar nan i tan lo i Moses phungbia hnu nan chit tak a si ahcun khamh nan co lai lo. Khamh co a duhmi nan si si ahcun Jesuh nan zulh pinah Moses phungbia kha ṭha tein thlah awk a ṭha lo timi cawnpiaknak a luh caah hi cakuat a ṭialmi a si. Tutan ah hin mah cauk hi mah Khrihfabu in i lim kho selaw na fiang tuk a fiang ciami nih nan fiang chinchin hnga. Tuzan ai pummi hi piangthar nan tampi lai tiah ruahchannak ka ngei. Piangthar nan tampi lai nain na pawng na kam a ṭhumi kha piangthar ṭung lo i a felmi tampi nan um lai ti cu ka zumh ko. Kan zate hi piangthar cu kan si dih lai tiah ka zum lo. Piangthar he cun nan i lo bak nain a piangthar lomi zong nan um ko lai tiah ka zumh ko. Nan dihlak hin atu an thi u selaw van ah kan kai lai tiah ka zum lo. Cun thi dih u selaw kan zate in hell ah kan kal dih lai tiah ka zum fawn lo i a cheu cu piangthar nan si lai i a cheu cu piangthar lo nan si lai. Ai cawhmi mibu kan si. Khoika paoh ah hin ai cawhmi mibu zungzal kan si. Cucaah tutan ah hin Galati Pathian bia, Galati chungin Pathian bia kan chimmi hi fian khawh rak i zuam law thlacam bu tein rak ngai ve ding ah sawm kan duhmi hna a si. Kan awk lei kut vun thliar ta hna man a si. Kan hnu nan vun ka zulh ta lai. Jehovah Pathian lawnglawng hi ka Pathian a si. Fapa ngeihchunte kha a ka pek i a ka khamh. Ka chungah thlarau in khua a sa i cu thlarau cun amah cu ka biak. Kan kut kan ṭhum hna, thlacamnak ka ngei ta lai. Hallelujah, dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, kan i lawm tuk. Miphun le ramdang ah zaam hmanh usilaw, mithmai ṭha na kan pek i kan Pathian sunglawi tukin peng le tlang thleidannak, khua le ram thleidannak um lo tein innpi chungah na kan khumh i zeidang bia i ruah ding si loin na biatak bia thei kho ding le chim kho dingin lam a kan hruaitu Pathian na min thangṭha ko seh. Bawipa, Laimi hi kan daw khun law a lo taktak ka Pa na kan dawtnak cungah lawmhnak bia kan chim. Vawlei lei tahfung ah a tling lomi lawngte si hmanh usalaw, fimnak ah chambaumi, hngalhnak ah chambaumi si hmanh usalaw, na vel le na dawtnak in Bawipa lam na kan hruai i minung tampi nih na khamhnak kan co cang caah na min thangṭha ko seh. Dawtu Pathian cu khamhnak a comi tampi lakah cun a co lo rih lomi zong kan um ko lai. A co rih lomi nih na khamhnak biatak kan co khawh nakhnga tutan kan program hi nangmah program si bantukin lim na duhmi rian na sal le tete hmangin run lim ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Biachimtu tak cu nangmah na si zungzal bantukin bia kan theihter ṭhan ko. Ticawh lomi bia kan theihter ṭhan ko. Titsa bia kan thleidan piak law thlarau bianung kan theihter ṭhan ko. Nangmah le nangmah i thangṭhat law sunparnak i pe ṭhan ko. Kan in biak kan in lawmh kan in thangṭhat lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. A tlang i tar ka duhmi cu The Preacher and the Audience mipi le thawngṭha chimtu thawngṭha chimtu le a mipi te khan tlang tar ka duh i biahmaisa tin ka vun chim hmanh lai i kei zong hi cathiam lomi ka si nain sianginn ah ca chim fukfakmi ka si. Bible siang zong ah ca ka chim cun secular sianginn ah catang ngan si lo nan catang fa tete ca a chim fukfakmi cawng saya pakhat bantukin ca ka chimh caan zeimawzat a um. Sianginn kong ka ruah tikah Laimi Pathian thluachuah kan relnak le Laimi kan ṭhanchonak hnga ding caah a biapi bak i ka ruahmi cu sianginn ṭha ngeih hi si. Ramdang ka kalnak ah hin Kawl holh van cawh pah khi hau i lehlai in ka kalpi tawn ah khin ka duh bik cemmi cu sianginn ṭha zoh hi si. Malay zong ah hin sianginn ṭha tampi ka lehla. Macau khoika hika nan pawngkam ramkip ka kalnak ah zoh ka duh bik cemmi cu sianginn si. Zeiruangah cu sianginn cu ka duh tuk tiah cun kan ram ah makha bantuk sianginn ṭha khi va um ve selaw mino hi ṭha tein training pe hna uselaw Laimi kan ṭhang lai ti kha ka ruah i Pathian bia he vawlei ping ye khan cawh khan pahnih keh le orhlei bantuk khan biatak le fimnak hi Laimi nih kan i tlaih a si ahcun mah lawnglawng cu kan minung hawi kan tluh hnanak lam a si rua ti khi ka hei hmuh ve caah cathiam lo ka si nain sianginn ah ca a chim fukfakmi le sianginn a duh ngaimi tampi lakah pakhat ka si. I cu ca ka chimh ve tawnnak ahcun a phi va ṭhat le ṭhat lo le kan hlawh a va tlin le tlin lo hi kum dongh tikah khin research ka tuah ve ṭhan i bia kai halmi cu sayate ṭhat he maw a biapi deuh siangngakchia ṭhat he dah biapi deuh ti hi bia kai hal tawn. Sayate hi ṭha dih u selaw siangngakchia hi an ṭha dih hnga maw? Silo sile saya ṭha theng hi an si lo zongah siangngakchia ca duh bakmi lawngte khi si hna selaw cah zeitluk in dah si hnga ti khi cuai ka thla i sianginn a ṭhami min ngeimi sianginn pakhat a si khawh nakhnga ding caah siangngakchia maw a biapi deuh saya dah biapi deuh ca duh bakmi cathiam phun siangngakchia tampi ngei maw a biapi deuh maw saya ṭha bak ngeih dah biapi deuh. Saya ṭha bak lawngte ngei u selaw tah kan siangngakchia vialte hi an awng dih in an min a ṭha dih hnga maw ti kha cuai ka thlai. Cu bantuk cun Khrihfabu ah khan ka vung kir ṭhan i a caan ahcun Khrihfabu hi ka zoh tikah pastor maw a biapi deuh member dah biapi deuh ti zong hi cuai thlai lo awk a ṭha lomi biatak a si. A cheu kan member cu a rak huai tam ve hrimhrimmi zong kha kan in ngeih hna. Pastor a ṭhat zongah huai tam ai ziak bakmi meeting zongah a ṭha ti ko nain amah nih a thok lomi paoh dohkalh a huammi member kan rak in ngeih hna sunglawi taktak ve. Makha hna pawl um lo hin thluak hi a har ve lo i kha bantuk ngeih kha kei cu pasal ah ka ruah i um bak hna seh pastor dotu te hna ngeih zong hi ṭha bak ka ti. A cheu nih cun ah hi na an chungkhur kha hi um hna hlah seh ramdang ah ṭhial hna seh kan Khrihfabu dai ko lai tiah na ti tawn i a dai lai lo maka hna chung na ṭhial zong maka bantuk kha Satan nih midang a run thlah ṭhan ve hna lai. Khrihfabu ṭhat khawhnak hnga ding ca hin member ṭhat he maw biapi deuh maw pastor ṭhat he dah biapi deuh ti zong hi a caan ahcun kai hal tawn i Khrihfabu dang i member pawl hi ka hei zoh ve hna kan member tete ka hei zoh hna kan member zong nih cun midang pastor kha nan hei zoh hna nan pastor kha nan kan zoh kan i hngar cio. Aw anmah bantuk pastor khi ngei u selaw zei ṭhat lo cun kan um hnga tiah mi pastor kip kha kan hngar hna. Pastor zong nih khan hi bantuk member chelngel hi khi bantuk member khi ngei ning law zeitluk in dah kan Khrihfabu nuamh hnga kan ti. Pastor nih mi member kan hngar hna, kan member kha a niam ah i hmuh si. Nu le va zong cu ṭhiamṭhiam kan nu kan zoh i kan nupi le kan zoh hna. A nangmah he khua kan sak ti keimah riamruam ka si ca dawk ka si. Anih nu bantuk nupi cu ngei u selaw zeitin he sik cu kan innchung khar um lai tiah pa nih mi nupi kan hngar, nu kip nih mi va kan hngar ti cu thuh awk ṭha lomi biatak a si. Tuzan ah hin zeiruang ah dah matihin kan si? Matin kan simi hi member ruangah ma si maw thawngṭha chimtu ruangah dah si ti khi cuaithlai ka duh caah the preacher and his audience thawngṭha chimtu le a mipi tin tlang ka tarnak si. Cu biahalnak tete cu ruat buin Pathian bia ngai dingah sawm kan duh hna i dalkhatnak caang ruk in ka thawk lai i Paul nih bia biahmaisa a chimmi kan hnulei zan i kan chimmi kei cu mi zapi duhnak in thawngṭha chim ai thawhmi ka si lo, Pathian duhnak bak in a kalmi ka si, ka u le ka nau vialte hna tiah vel le daihnak nan cung um ko seh tiah ti. Khamhnak thawngṭha ka chimmi hi zeidang si loin Jesuh Khrih kan sualnak ca amah le amah ai peknak thawngṭha a chim bakmi ka si. A donghnak ah Pathian biaknak in biahmaisa ṭialmi kha thawk. Caang ruknak ah bia kha vun thlen i zeitin dah thawk cun ka khuaruah nan har ko ee tiah ti. Ka khuaruah nan har ko. Luklak lo ah velngeihnak chung an kotu hna Khrih khan nan mi mer tiami thawngṭha dang timi kha nan zuan. A ngaingai ti ahcun thawngṭha dang hi um lo. Sihmanhsehlaw kan lakah hin nanmah lakah hin unau tak a si lomi Khrih thawngṭha merh a duhmi hna an rak um i cu thawngṭha cu an in merhpiak hna caah a si. Cu bantuk thawngṭha a merhmi hna cu chiat hna seh. Biadang ka chim cun va pul hna seh, biadang ka chim cun va thi hna seh, biadang ka chim ahcun an chan va tawi seh ti khi si. A bia chia taktak. A vun peh rihmi cu vanmi an si zongah kanmah kan si zongah a hlan i kan rak chim ciami velngeihnak thawngṭha pin khan tuahsernak ai cawhmi thawngṭha a chimmi paohpaoh cu va chiat hna seh law ti. Paul thawngṭha chimtu nih a tuahmi the works of the preacher tiin ka thawk lai. Pakhatnak ah hrawm kan duhmi hna cu the works of asilo sile the duty of the preacher. Thawngṭha chimtu nih rian pakhat a biapi bak kan ngei i cu thawngṭha chimtu paohpaoh i kan rian cu to defend the gospel of Jesus Christ. Thawngṭha chimtu paohpaoh nih kilven ding ah biapi bik cem kan ngeihmi cu kan mipi vialte caah ticawh bak lomi thawngṭha ningcang te kilven hi preacher, pastor, evangelist hi kan duty si. Hallelujah. Hallelujah. Siarual uk kong ka chim tawn i ka vun chim hmanh lai i voikhat cu a khua ka philh. Cu khua cun thawngṭha ka chim ti. Oneness a pommi Khrihfabu ah khin an sawm rua. Oneness a pommi Khrihfabu cu nan va hngalh ko hna i cu oneness a pommi Khrihfabu nih cun an sawm i a zan thawknak bak ah Lairam hin UPC hi rawk dih seh ti ka duh tiah ka ti ee ti. UPC nih an sawm bu bak khan a zan khatnak bak ah Lairam hin UPC rawk dih seh ti ka duh tiah bia thok ko ah a ral a ṭha, a ral a ṭha taktak. Ka ral a ṭha pah ve ka ti nain siaraluk hnar ka cheu lo. Kei cu mi mit hmai tal a zoh ka thiam deuh. Ah, kha tiang kha cu ka chei bak lo. Atu ah UPC nih ka sawm hna selaw direct bakin zeitik hmanh an palhnak ka chim lai lo. Duhsah tein Pathian bia in ka cawnpiak hna hnga i a donghnak cun ka bia cu ka thleng hlei hnga lo nain thumkomh Pathian a sinak tal ah a zia phel te tal khan hi ti te tal ka kalpi hna la cu a zan khatnak bak i UPC Lairam in rawk seh ti ka duh ti sermon thok cu UPC pastor sining law a thaizing khan i phah ka tom hnga ka tlun ter hnga a mak taktak si i. Cucu hruh nan ti maw? Fim lo nan ti sual maw? Makha bak kha Paul design cu si. Pathian minung hna tuchan kan i ram i thawngṭha chim cu kan fim tuk luhmui kan thiam tuk mi an thinlung lai ti kan phan tuk nak ah mi thinhun hi kan ṭih tuk i Pathian thinhun tu zei kan rel lo caah kan Khrihfa Bawipa nih sunparnak a co tawn lonak a ruang a si. Amen. Amen. Minung thinhunnak nakin Pathian thinhun hi ṭih deuh u selaw Bible ca hi ṭha tein zoh u selaw a hmaan lomi cu nek tuk i chim tu kha ṭha ka u atu na timi hi a hmaan deuh rua lo ee ka u hi khan pei Bible ca ti na timi hi ka u a hmaan deuh rua lo ee tiah nem te ṭung in a hmaan lomi hi chim awk a rak ṭha tuk ko ti hi tuzaan ah hrawm kan duh hna i an kan ti tawnmi cu Siawi Cung Tum phungchim cu a ngaih har tuk an ti. Anih cu misik le khi aw khi misik le mi cak lawng te si ti. Aw thawngṭha chim ah hin sik le cak hi ai tel cu. Paul nih a timi cu Timote kha thawngṭha an chim tikah cawnpiaknak hmaan lo vialte kha va si hna ngol bak hna seh ti dawh ai tel cu. Amen. Cucaah cun Paul zong nih a timi cu ka rian hi zeidah si ti kha hngalh i thawngṭha biatak hi ka nun chung vialte ka kilven lai. Kanmah kan si zongah, vanmi an si zongah, aho an si zongah kan rak chim ciami velngeihnak thawngṭha ti dah loin thawngṭha dang a chimmi paohpaoh cu va pul hna seh ti, va thi hna seh ti, va chiat hna seh ti a ti. Cu tluk biachia cu Lai evangelist nih kan chim bal rua lo tiah ka ruah. Paul hi Paul a si hngalh lo in Laitlang ah tlung selaw phungchim nan pek ahcun a mak bak lai ka timi si. Laitlang ah Paul ra selaw a ho Khrihfabu hmanh nih thawngṭha chim nan pek. Kanmah Khrihfabu nih hin zarh khat cu kan pek hnga. Nan nih hrim nih cu keimah hmanh hi nan ka ṭih pah va si kaw a pawl te hna chinchin cu nan hlei ka hram hmanh lamhnak nawl ah a ngei lai lo. A mak a cakuat cu nan i tlaih fawn ṭung. Thawngṭha dang a timi a si cun thawngṭha dang cu ta ti hi ṭha tein kheu biapi mi si. Paul nih thawngṭha dang a timi zeidah a si? Bible ca hin thawngṭha pathum um i pakhatnak ah velngeihnak thawngṭha, velngeihnak thawngṭha timi cu Jesuh kha keimah sual ruang bak bak ah ka sual vialte kha amah nih ai phorh i ka sual leiba vialte cross ah a thihpi chih i ka sual leiba vialte a ka champiak dih caah cu ka ca thihnak ka zumh bak ahcun keimah tuahnak tel bak loin a lak bak in a thiannak ka co i ka sualnak vialte amah nih a phorh i a dinfelnak vialte kha keimah nih ka co ti a lak bak i khamh si khi velngeihnak thawngṭha ti cu si. A fiang ko rua ka ti. Ma cu bantuk thawngṭha pin in thawngṭha dang a chimmi paoh cu chiat hna seh ti si. Kan pastor te hi Paul um sehlaw an ti ve sual hna hnga maw ti ka phang ngai. Amen. Hihi Macau i kan fanu si ca khan ka ngamh tukmi si ca si. A dawt zong ka dawtmi si, ai hngalmi zong kan si caah khan ka vun siaherh tuk bia ka si. A dang kha cu sala cun a hlauh zong kan hlau ngam hna hngal. Ani hi thla cam i thawng thawngṭha chim lio i thlacam ka duh lo ke cu. Khi khoi maw thawngṭha chim le khuk bil zong ka duh lo, nan khuk zong i bil lo. E se se te khan ka chimmi tu kha ṭha tein a si maw si lo ti tu kha ka ruah piu law ka duh deuh. Amen. Thla maw cam lai u cih. Paul nih thawngṭha dang a ti lengmang mi hi zeidah si tiah cun cu velngeihnak thawngṭha he ai kalhmi paohpaoh kha Paul nih thawngṭha dang a timi cu atu nai ka vun charmi lamkaltu dal 15 caang khatnak ah Judea ram in unau cheukhat khan ra i Jesuh nih a ka khamh cang ti ringawt i mah i dinh bak hi tuah pah ve lo cu cucu a ngah lo. Moses nawlbia kha nan zulh pah hau. Moses nawlbia hi nan dinhter lawlaw bak a si ahcun khamhnak nan co lai lo tiah tuahnak le zumhnak, tuahnak le velngeihnak kha an cawh. Biadang ka chim ahcun vel le nawlbia kha a cawhmi kha thawngṭha dang tiah a timi cu si. Thawngṭha pakhatnak cu velngeihnak thawngṭha, a pahnihnak cu thawngṭha dang. Paul nih thawngṭha dang a timi hi velngeihnak le tuahnak a cawhpolhmi kha thawngṭha dang a timi si. Thawngṭha pathumnak cu zei thawngṭha dah si cun pennak thawngṭha ti si. Pennak thawngṭha hi nihin biakam thar i kan chim dingmi thawngṭha si loin biakam hlun i Abraham sinah Pathian nih bia rak kamhmi Jesuh Khrih Messiah a rung ṭum te tikah ka pennak ka derh lai i cu ka pennak chungah nanmah vialte hi nan um te lai tiah a rak kamhmi hna pennak kha pennak thawngṭha ti cu si. Nena phungchimtu tampi nih kei cu velngeihnak thawngṭha cu kan kaltak cang i Pathian nih a ka pekmi pennak thawngṭha si ti an ti. Eh, a si tak pennak thawngṭha cu Biakam Hlun Jew mi hna Pathian nih a rak kamhmi hna thawngṭha ka si. Kannih Gentile mi cu pennak chung i pennak chungah kamhmi kan si lo caah pennak chung kan luh khawhnak hnga ding caah Khrih nih a kan khamhnak kha velngeihnak thawngṭha a si. Cucaah nihin i kan herhmi hi pennak thawngṭha si loin velngeihnak thawngṭha a si ti hi zeitik hmanh ah na run philh hrimhrim lai lo. Khrihfabu chan ah kan herh bakmi thawngṭha cu velngeihnak thawngṭha a si. Pathian minung hna, Paul nih fakpi in ka rian a si, ka ṭuanvo a si ti ai hngalhmi cu thawngṭha biatak ti cawh lo thawngṭha ṭha te kilven hi anih i ai tinhmi si. Hallelujah. Hallelujah. YouTube ah an hun thlah tawn i vun chim pa ve lawng zong cu ṭha lo i an thawngṭha chimmi crusade an tuahmi ka zoh tikah hin caan caan te an vun cik. Keimah thawngṭha chim zong khan duhnak paoh khan cik cu mu, ai al lomi zong khan kan alter thulh. Hebrew hen kan tuai sel, ho hen kan tuai chel, a ṭha ko pasal kan chimmi sel a poi lo. Nan duh paoh khan run cik ko lo, run tar ko. A ngamhmi kan si caah khan kan chimmi ka si. Ka ṭih lo, a hmaanmi si. I YouTube tete khan hun tarmi ka muh tikah a mak chin lengmang ee. Lente hna pei ni celh khi puan hna an zam, a tang hna an lut, zeidah an tuah tiah teidor nun kan cawng an ti. An lam. Pathian minung hna, Pathian biak hi lam a si lo. Pathian biak hi lam a si lo. Amen. Tangriat kan kai lio ah a zanzan in kan rak lam tawn. By the rivers of Babylon kan rak phon i kan lam makha lam a si. Pathian biak hi lam a si lo. Nunnak dihlak bakin Pathian upat pek hi thangṭhat a si. Zeidah na tuah? Khua pakhat ah biakinn lu an ka sawm i zan khatnak thawngṭha ka vung phak ah khan, Siacung, nangmah na ra kan i lawm tuk, voi hnih bak thawngṭha na kan chimh lai an ti. Kai lawm tuk. Kan nu le khua lei deuh ka si kaw, kan nu ca i nuam tuk a vun ka zuk kho cung voi hnih nin thia hi ti ka ban khan phung voi hnih chim thiah mi thawngṭha chimtu nupi si cu ai uar tuk cang kan i zul. Biakinn luh sakaw ma cu biakinn luh zan ani ah khan thawngṭha ka chim i ka chimmi cu Solomon nih temple a sak i a pekchanh dih thlacamnak kha ka chim. Biakinn pekchanh ni a si caah Solomon thlacamnak ka vun chim i a lai ah khan Solomon nih thlacam ve mi cu, Bawipa, mi hi pulpit cung hin na thawngṭha he ai thuammi lawng rung dir hna seh ti kha thlacam ta maw? Mah kha thlacamnak te kha tlawmpal te neng sei deuh khin ka chim. Mah pulpit hi non tuahnak kong chimnak ah maw run hmang lai u ci te ka sawh hna pastor pawl cu. Mika hi maw miphun ṭhanchonak chimnak run hmang lai u ci. Khamhnak he ai thuammi lawnglawng nih fawh biatak thawngṭha, velngeihnak thawngṭha nan run chim lai cu te khan fak deuh te khan maka kha point ka chim ah khan ngol hngal deuh lo khan ka chim ai. Mah nih khan a rak sukhawn deuh hna i ma cu pumh dih cun a zei a voi hnih phungchim cu chim hlah, an ka thiah hmanh kha an i ngaichih. An ka chawn ti bak lo. Kan nu nih na zei poi hlah, uchung keimah ka um ko a ti. Oh, ka lung in nangmah cu um khe lo a khan ka ban kha ka tlai ma cun civui cu kan dih. A thangzan kha pumh a si. Thawngṭha chimtu pa cu a thangzan pumh cu a hram thawk in a dongh tiang suimilam pakhat a rau. pakhat a fai deuh hnga maw? Solo, hlarem, thawhlawm, kholh, thlacam, thawngthanh, khuatelei thawngthanh vialte khi tuak ko. Hi vialte thawngthanh sermon a dihlak i suimilam pakhat a rau. Mah cun hnarcheu hi an ngu dih. He an ba tuk a si lai civui kan ti cu chungṭuan le har hngah si caah an mawh lo ka ti. Pumh dih cun nu pawl vialte kha kan tlun inn chak ah an i leng khawm i thingsai pa nih leng khawmhpi hna. Thingsai he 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 chaihpi ciammam na deilei pahnih tiang a ngumi vialte kha deilei pahnih tiang an lam. Pang awng in ka va bih hna i maw kan i te eh a mak tuk hi ai teng na le a lam na le chi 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 an ti. Thingsai pa nih a hrokhrol khan phung phik phung phik a kha tuk hrokhrol kha mak taktak chim. Pakhat nu khi a hei teng i a tho kho ti lo ti khi a va si cu. Mah kha a tho kho ti lomi kha mah kha holh theih lo hla a sami pa nih khan hla dang in a thawh hau ti khi si cu. Mah kha kha an i duh cu. Ai duhmi an si. Mah kha kha khuangtum pa kha an duh. Mah ca khan an hmai ah khan holh theih lo hla an sak pa khan an ihhnawh i hlan a hei phuah i a ṭhangh timi cu flesh titsa lawng te si. Thlarau thil pakhat hmanh ai tel lo. Mah cucu nan hei i thawh i siawi cungtum cu Thiang Thlarau rianṭuannak pom lo in nan va ti. A piang thar zong nih nan hei ka ti, a thar lo zong nih khin nan va ka ti. Ka dua le, ka dua le nan lungfim tuah nu Laimi hna. Pathian minung hna, Thiang Thlarau rianṭuannak cu biakam hlun khan a dotdot tein cawnnak caan ṭha ngei uselaw a thlan dawkaw kan cawnpiak hna lai. Nihin i piangthar nih kan ngeihmi thlarau hi a fimmi pei si cu, ai ningcangmi pei si cu, ke le or a zohthiammi thlarau kan ngeih na hngal lo maw? A bungbengmi thlarau si tung lo. Hallelujah. Atu Hakha lei ah khan hi tluk boruak ṭhalo ah hin crusade an tuah i sermon zong um ti lo. Power lawng te kha an hrokhrol pa mi khi khi an ti meithal hna an va i kap te khin mah thal ah khin thawngṭha chimtu nih khin mi hi a tak a si lo ti hi a ningtal a zak hnga lo maw? Thlarau nih na tuahmi hi palopi na tuah lungmawng hlennak ah na tuah ti tal hi thlarau nih bia ruah hnga lo maw? Phong hei ti Thantlang peng ah ka kal i thlarau si te hna nih cun ningzak in tlang pakhat ah khua pakhat ah tlang an kai i thla an cam i cu thla an camnak ah cun chairman pa nih Baptist chairman pa nih Christmas ka tuah lai kan inn i revival a tlun khawh nakhnga ding ca zeidah ka tuah lai tiah nubu thlacam pawl kha a ti hna i teidor nun na cawn hau ti si eh kan inn i revival tlun nakhnga ding sin ka cawn ko lai ta te zeitindah ka cawn lai na lungsi ka dawng i ceih law i let law biar tung let law zawng te le hin i let law an ti. Zawng te le cun a khuk kok a kiu le a khuk kok dihlak in ai let i mah cun an khua an inn ah cun Christmas cu an tuah. A biahaltu si caah ma cu zawng te le i nei le i teidor nun na cawnnak cun nan inn ah cun revival cu tlung maw ka ti. Ei siapa a tlung hua rua lo ka ti tu kha khuang tum tu kha khuang tum kha an i cuh i an i si zei revival le vival lo me tlung tiah hei tuak ko law nu pawl nih khan zawngte leh khan an leh ta makha toidor nun kan cawng ti an ti cu. Kan ram ah rawh ning i a mak taktak si. Atu Hakha khua chungah khin maicaam timi biakṭheng thlacamnak hi 30 ring lo a um. Bu nih hngalh lomi pawl va ngei va nih thihtakmi nuhmei ṭialo pawl kha an i pum i ka kip ah thlacam hi mah le Khrihfabu cio dawh cam ding si cu. Zei maicaam dah um khuazei biakam thar ah dah maicaam thlacamnak na hmuh bal? Thlacamnak hmun cu Khrihfabu bak lawnglawng a si. Hallelujah. Thlacam na duh ahcun Khrihfabu ah ra. Hawikomh na duh ahcun Khrihfabu chungah i hawikom u. Khrihfabu chan a si atu lio kan caan hi. Khrihfabu chan bak si. Zeidang zeidang um lo. Fellowship nak zong Khrihfabu a si awk si. Tamnak zong Khrihfabu a si awk si. Keimah zong Khrihfabu a ṭanh bakmi ka si. Pathian minung hna Hakha cun khi caan ngei lomi pawl khan i pum hna inn kil sapang ah khan Calvary sizung en ti aya ningzak in Pathian minung hna Lairam ah rawh ning i khuaruah har taktak si. Delhi ah crusade ka rak tuah i piahtana an ngeih men vun ka hal i zeidah nan piahtana si ka ti hna i kan Khrihfabu chungah thlacam bu an um ee ti. Thlacam bu um lo. Bible ah thlacam bu um lo. Thlacam thiam laksawng zong um lo. A ruang cu thlarau laksawng lak i thlacam laksawng um lonak a ruang cu zumtu vialte hi thlacam dih ding kan si caah thlacam thiam laksawng um lonak a ruang si. Amen. Nang cu Bible na zoh lo cu thlarau laksawng lakah thlacam thiamnak laksawng pakhat hmanh um lo. A ruang cu zumtu vialte hi thlacam cu pa chawnh a si caah Pathian chawn kho dihmi dirhmun ah kan can caah ahohmanh thlacam thiam laksawng kan ngei lo. Kan zaten kan i khat dih. Amen. Amen. Mah cucu thlan cami voikhat he na cu thlacam thiam Mandalay na rak tlung ti si. Kalapa khan sang taktak. Mizaw kan ngei i macu mizaw a ihnak ahcun pastor pakhat an dirter. Veranda pakhat an dirter. Tual khan nubu pawl an dir. Thla vun cam pah khan innchung ummi pastor nih khan khiti khin hei ti khuachia ka ṭhawl ti khi si cu. Khuachia hi ngathlei in thlei a ngah lo. Tikhin hei ṭhawl. Mah cucun mizaw khaan i ummi khuachia kha innpi ah na ṭhawl ti khi si. Innpi ummi nih khan veranda kan hei ṭhawl ti khi si. Veranda ummi pawl nu pawl nih khan a piat in vawlei ah kan thlak ti khi va si. Khuachia hi a nangmah le keimah te hna hi ti hei ti phun ah khin man el. Khuachia cu thlarau a si na hngal lo maw? Pathian changtu vawlei vialte a kut tangah chia dihtu khuachia si na hngal lo maw? Mah cu man a kut cu tin na hei hui ni nga pum ah khin man a rel. Kan ram a rawh ning hi khuaruahhar taktak a si. A rawk taktak. Cu vialte a rawkmi cu a ho lawng nih dah a hmaan lo tiah a chim keimah lawnglawng nih ka chim. Zeidah nan tuah nan nih pawl? Kan ti hna. Sia bik te hna nan dir sawsawh. Matthew mame anak zong nan si lo arang zong nan si lo alak kar khin nan ti sawsawh. Keimah lawng pei nan ka rin cu Laitlang phungchim vialte lakah Laimi phungchim ah a dik lo ralṭha te chim keimah lawng pei ka si ko cu. Nan nih nan theih ko ṭung dai ziar in nan um a kan phuah le ti ma nan phan. Pathian biatak hi pei kilven a hau cu. Cuti ka ti tikah mi a soi ka ti hlah u. Nanmah lungmawng kilvennak ah cu biatak cu kan kilven a hau bak ka timi si. Amen. Delhi ah ka kal i cathiam bak pa um. Cathiam bak pa um i crusade in tuah i ani cu cathiam si caan mi uah si. Ka ngai hnga maw ti si rak ra selaw a zan khat phungchim ka ngaih lai kan nih pawl ngeih phun a si le si lo fiang ko lai ti. A ra i zan khatnak cu duhsa te khan mifim phungchim bantuk te khan hi ti te khan ka mawi i mah ka khan a zoh ah kha bantuk phungchim kha kanmah pawl ngeih ding si ti a ngai. A ngai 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 zan nganak ni nganak hrawng ah khan a piangthar ciammam i a ṭap i ṭah bak khan a cang i a donghnak a timi cu Lairam ah nangmah bantuk hi minung panga um hna selaw Laitlang ai thleng ko hnga tiah a ka ti. A sia cun kei pakhat na ka cun nangmah zong Bible siang kai cathiam na si ra ve cun pahnih kan si pathum kan kawl rih lai ka ti. A ka lohtak diam. Pathian minung hna biatak kilven hi a biapi tuk. Zei vialte nakin kilven a biapi bik cu Pathian biatak kilven bak kha si. Nan vun chim le a hmaan lo bak sa cun a hmaan lo ko u na chimmi hi hmaan dawh si lo. Khuazei Bible ta cang dah na lak tiah ṭihnak nawl a ngeimi lawng te kan si nan dai ziar in nan um nan ngio dih. A poi taktak si. Paul nih thawngṭha biatak hi ka kilven lai i suimilam pakhat te chung zong tei ka duh lo ee ti. Thawngṭha dang ah chimmi paohpaoh hi va chiat hna seh a ruang cu thawngṭha pakhat lawng um cu thawngṭha cu Jesuh Khrih nih vel a kan ngeih i a kan khamhnak thawngṭha ti dah lo thawngṭha dang pakhat hmanh um lo ee ti. Hallelujah. Hallelujah. Nihin kan thawngṭha chimtu pawl nih power an duh. Covid lio ah khan i pumh khawh cu sala ko thawngṭha ka chimmi cu online khan thawngṭha ka chim i khoika dah healing power a ngeimi vialte khua nan sak dih ka au. Healing power mizaw ka damter tiah biakinn chung i mizaw vialte damter khotu healing power ka ngei a timi vialte kha khoika dah khua nan sak? Covid center ah zian nan rat lo. Thla rak kan campiak u. Covid hi Bawipa nih a kan lakpiak te lai i a dih te tikah maw biakinn ah healing power ngei phun in i umter te hoi lai u ci. Nan i umter te ahcun Covid a din kan sawh te hna lai kha. Khoika dah Lairam i healing power a ngeimi vialte khua nan sak dih. Nan i nawk maw? Rang atu kan thih thluahmah ka au ka sawm na hohmanh an ra lo. An ngam ah chuak rih hna seh. Pathian minung hna kan ngeih lomi hi kan ngeih tiah kan ti lungmawng he kan hlen hna. A poi taktak. Thawngṭha biatak hi kan merh khawh cang hnu ahcun lungmawng vialte hi khamhnak lam khi dawk a um ti lo cu. Thawngṭha cu zei ruang dah kilven a hau tuk tiah cun nunnak vialte a hram a si caah a si. Hallelujah. Hallelujah! Ti ti hna kan tohmi he khin dawh ai lawh cu. Cu ti hna kan tohmi ah thih si ka paih a si si ahcun cu ti hna a tomi vialte nan thih dih lai bantukin thawngṭha biatak hi ti kan cawh i kan merh a si si ahcun lungmawng zei hngal lo vialte hi nunnak hmuh ti ding a si lo. Saya vialte lakah Saya Thathu hi an sual bak tiah ka ruah. Cawng Saya Thathu hi hikan Cawng Saya nan um siah cun Cawng Saya Thathu thladih hngakmi Cawng Saya Setana ngei lomi cachimtu hi mino vialte mit a hup dihtu mitcaw dihlak in a kan tuahtu hi Cawng Saya ṭhalo an si ka ti. A pahnihnak ah ṭih a nung bakmi cu sibawi ṭhalo hi mi vialte a that dihtu an si tiah ka ti. Kan hnulei ah kan fapate cathiam bak kan timi kan fapate nih a kan thihtak. Cu kan thihtaknak cu anih a hnalung maw rak si maw, a silan cawng maw si maw, sibawi te nan vun zoh tikah an vun i luai deuh i silan cawng i a um an timi kha puta-sen vun peknak in a hnalung a vun ṭhi zan thum si an pekmi a vun din bak ah a nunnak a liam. Zeikhom zeikhom an si Pathian program a si caah a thi kha va si ko seh. Sinain minung lei khan tahchunhnak ka vun lak tak seh cun sibawi thiam lo le sibawi daithlang sin i i thal le i piah cu ṭih a nung taktak si. Chantawinak si. Herh lomi khan ah lai ka tan lak le khin an benh le khin lak an benh le an tuah dih le na sa kha vok sa ah khan an ah dih le mah dah cun Laitlang sibawi ah hin a si khawh chung cun piah lo hi kei cu kai zuam. Laitlang sibawi cu ka bochan tuk hna lo. Kawlram sibawi hmanh khi bochan awk an vung har deuh. Cancer ngei an timi kha Thailand an kal an ngei lo ti khi si. Zeitin ah Rangoon sibawi vialte nih cancer ngei an timi Thailand nih ngei lo an ti hoi. A mak tuk tahchunhnak ka vun lak bia ka si. Sibawi a thiam lomi hmai i ap i i thal cu chantawinak si. Cathiam lo cawng saya nih caan chimh sa cun na pingya i lei ah na mit a caw lai. An sual bak. Cawng saya ṭhalo na ngaih sa cun na chan chung vialte ca hmu lo cathiam lo nai cang lai. Na mit a caw lai. Poi ngai. Sibawi ṭhalo nai ap sia cun na chan a tawi lai i kum 20 nung dingmi kha kum nga kum ruk nung na nunnak liam ko lai. A poi ka ti nain a poi tuk rih lo ma kha. Cu hi a vun changtu cu pastor kan si. Evangelist kan si. Thawngṭha chimtu nih biadik lo an chimmi na hamh sual a si siah cun kum 20 chung ring lo, na chan chung ring lo, zungzal in zungzal tiang biatak theihter khawh na si ti lai lo. Kan hnulei ah Sabbath kan pitar nu he kan i tong i a rak kan leng i bia chimmi hi kannih zong khi chuak. Pathian nambar in ka tuak i 758 si i atu kan Kawlram uknak hi ka vun tuak i nambar cu a biachim i ngai ula a tluan ning le sullam a ngeimi a lawh ning le bialo lawng te simi nan nih lungmawng nih cun nan thluak an leh dih hna le Kawlram nambar in ka tuak le ma cu cu 755 a si atu hi kan ram uknak a tuak ciammam i a molh nain a chimmi hi a tluang i a nal ning le ngaih a nuamh ning khuaruahhar tak si bialo lawng te si. Cu bantuk cawnpiaknak dik lo ai hamhmi cu a zeiti hmanh in khamh awk an ṭha ti lo. Pathian minung hna, Paul hi a sual tuk tiah na ruat maw? Thawngṭha dang a chimmi vialte chiat a ser dih hna hi a sual tuk tiah na ruat maw? Amah a sual khi si loin lungmawng zei hngal lo vialte kilven a duh hna caah a si. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun hi Khrihfabu ah hin thawngṭha biatak ti cawh lo hi phuan zungzal si hram ko seh. Ka dang in chim na theih zong si le va tinak nawl bak na ngei. Tahchunhnak pakhat te ka vun nolh hmanh lai. US ah thawngṭha chimtu pa a min cu chim a hau lem lo te ka ruah. Minthang nan tlaihchan taktak hnga dingmi ka si. Thawngṭha chimmi cu nannih cu Bible lawnglawng nan rel caah Pathian biathli nan thei lo. Bible kei cu Bible ka rel ti lo. Pathian he direct bakin kan i chawn i biathli ka thei. Nannih biathli nan theih lonak cu Bible lawnglawng nan rel caah si tiah thawngṭha chim. America kum lio si mah zawn te khan vun cik i America mino ṭhaṭha Bible siangkai pawl nih khan an vun ka kuat. Sia cung matin a chim i zeitin na si khawh tiah an ka ti. A thang zan ah khan an vun ka leng. Cu a chim zan bak ah cun America i Bible siang a kaimi minung panga paruk nih khan a inn bak ah an va fuh. Bible siang kaimi sinak aw siapa zeitindah Bible lawnglawng nan rel ca Pathian biathli nan thei lo nan timi hi zeidah na chim duhmi si an va sawh i ai silnalnak a thi deng. Ka tha nuam atu hi America ah atu kan chimmi biatak a tlaitu fale Bible siang kaimi hi minung 40 le 50 lakar an um cang. Ka tha nuam tuk, ka tha nuam tuk. An ka len pa an ka timi cu sia cung na ngaihchia hlah. Na hnuzul na fale tampi kan um. Na chimmi biatak hi lam hlapi kan rak ngaih i na um te ti lo hnu zong ah hin na chimmi biatak hi na hnun an zultu ding mino tampi America kan um tiah minung panga paruk nan ka leng i kan hna ngam ning le ka tha nuam ning cu Laitlang hi cu biatak kan vun chim ah hin atu ka chimmi hmanh hi nan hna kha mi um pah ko lai. Oh, soi cung tum cu kan rak ruah cia si ko lo mei hi. Nan ti pah ko lo ma? Atu i biatak kilven a biapitnak ka chimmi hi keimah ca si lo fawh. Nanmah lungmawng duhpaoh i mong khawhmi, duhpaoh i mer khawhmi lungmawng pawl kilvennak hnga ding ca dawkaw Paul nih a kilvenmi thawngṭha hi ka kilven venak a si ko cu. Hallelujah. Hallelujah. A rauh hlan ah hin michem hmang zong tampi an ra te le an in ti hna lai nan nge dih te le Lairam michem hmang an tam ve cang ning cu khung cung te hna a permi thawng ka chim tu a phunphun an rat lai hi cu tin ten rak hngal law a bia a si lomi a chimmi papoh cu e ka nau hi bantuk cu si tung lo tiah direct bakin rak kilven ding hi tuanvo kan ngei dih dawkaw. The preacher duty is to defend the pure gospel of Jesus Christ. Thawngṭha chimtu a tuanvo vialte lak i a zik cu thawngṭha biatak kha ti cawh lo tein kilven hi a rian a si ti tuzan pakhatnak hrawm kan duhmi hna si. A pahnihnak ah Caang hranak kha van zoh hmanh law cuti ka ti tikah hin minung lungton maw kai zuam, Pathian lungton dah kai zuam, Pathian mipi lungton maw Pathian lungton dah kai zuam, mipi lungton kai zuam rih si ahcun Khrih sal cu ka si kun hnga maw tiah a ti. A pahnihnak ah hrawmh kan duhmi hna cu the motive of the preacher. Thawngṭha chimtu nih thawngṭha a chim tikah Paul thawngṭha chimtu nih thawngṭha chim i cawnpiaknak hmaan lo vialte. vialte a soi hna i cawnpiaknak dik lo a chimmi vialte chiat a serh hna tikah ka lungput hi zeidah si ti kha fianternak a ngeihnak si. Mipi vialte hna hiti thawngṭha ka chim tikah hin kai zuammi hi mipi lungton maw kai zuam ka uar hna seh ti hi maw ka kawlmi si? Aya ma cu ka vun ka jacket zong ka vun chiah ka vun duh ngai. Jean bawngbi vun i hruk i bantawi he phungchim khi ka vun duh ngai. A ruang cu phungchim hi nan kan hmuh tikah phundang pin atu an min chim cu ka vun duh lo. Sui ṭhi hna an vun i oih ka hna sata tuk in an vun um. Design vun tho tikah eh mah khi bantuk hna khi ka si ve sual maw ka ti. A caan ahcun motor kai cit ah khin pastor ka si ti hna ka duh lo. Zei rian dah na ṭuan? Pastor ka si ti hna ka ning a zak. Evangelist ka si ti zong ka ning a zak. A ruang cu nihin evangelist le pastor pawl kan umtuning hi Kawl holh ka vun hman ta lai, ka lung a tlin lomi le ka tabaw a ciah lomi a tam tuk tikah pastor ka si ti ka ning a zak. Evangelist ka si ti zong ka ning a zak. Ka zahpimi minung nunphun a tam tuk caah pastor ka si ti zong ka ning a zak. Mah ca cun nanmah bantuk hin jean bawng mi hruk i ban lo i thawngtha vun chim hna hi thawngtha a fian khawhnak ding si cun hman ding si ka ti. Pulpit cung i design kan lak ning satal kan thoh ning nih hin thawngtha kan hmuh ning vialte hi a donh tawn rua tiah ka ruah. Atu le bang cu Kawl i thawngtha chim hen vung lar i nan phaisa bawm kha i put hmanh u thla ka cam la kak lai ti rumnak kong an vun chim i rumnak thawngtha kong a chim cemmi hi misifak ram lawng ti kan si. Asian country kan si. Africa le kanmah hi misifak ram pawl ah hin rumnak sermon hi a lar bak in a lar. US te hna mifim sin an makhan tuk sermon kha a kal kho lo. Lungmawng kanmah misifak santlai lo pawl sin cun rum cu kan duh tuk, dam cu kan duh tuk, a zaw cemmi hi sikan a ngei lomi kanmah Asian kan si. A ruang cu kan hmawm khai a tam tuk. Khaini kan hmawm, tikor kan hmawm, sahdah kan hmawm. Tikor hmawm le sahdah hmawm cang cun pafa lo ah zei hen na tuah lai? Atu tiang na paw fah lomi man in mace na bu. Fah awk bak si. Pafah si hmawm cang ahcun a fah awk bak si. Thla na cam zong kha cam ding si lo. Thla na cam hlan ah na khaini kha ngol ta hmasa law mah hnu ahcun thla va cam te ding khi si. Amen. Sikan a ngei lo cem, a zaw cem, Jesuh min in dam a duh cemmi miphun kan si. Voikhat cu atu cu a ṭha deuhmi si caah a min ka vun chim lai. Doctor ho dah si cu. Lai phungchim zong cu doctor cu si dih hna kaw ka vun laklawh dih cu Doctor Van Ram Uk. Dr. Van Ram Uk nih khan mi a cawnpiak hna i tahchunhnak a cawnpiak hna i ka hin nan angki cahang ai nehmi hi thla ka cam lai i a thiang lai nan zum maw ti hna zum an ti ko cu. Laimi kan fim lo ning cu nan angki hang i cahang ai nehmi hi nan angki cahang ai nehmi hi thla ka cam lai thiang lai maw ti hna thiang an ti. Hodah angki siang ti ka si kan unau pa pakhat kha va kal. Hika a angki zal te ah khan cahang te nih kha nan mit chin dih u thla ka cam lai thiang lai tiah ti. A pawng na hlu ko lo mei na angki hlu na siang ma siang biakamnak a tuah ter dih hnu nan mit chin dih u thla kan cam mit chin ter dih na cerep ai lak i a angki ṭhami kha cahang ai nehnak zawn kha cuk a riam piak ong vuai. Laimi cu cahang ai nehmi kha thla ka cam lai i a thiang lai nan zum maw ti tiang khan dawkaw kan zumh khawh rih cu. Angki cahang nehmi hi thlacam ding si lo, suk ding si. Power nan duh tuk. Cucaah khaini na hmawm ruang i na paw fakmi hi thlacam ding si lo, zei ding le si? Khaini kha zeita hmasa ding? Ngol law Bawipa nih damnak an pek lai. Hallelujah. Hallelujah. Damnak an petu cu amah Pathian ṭhiamṭhiam a si bu ah khaini zong hmawm, tikor zong hmawm, sahdah zong hmawm i thlacam cun Bawipa rian a ṭuan thiam lo ti khi hrawmh kan duhmi hna si. Paul nih hi cawnpiaknak dik lo pawl a soi hna i va thi hna seh, va pul hna seh tiah a ti tikah hin mipi lungton maw kai zuam, Pathian lungton dah kai zuam, ka lungput hi ṭha tein hrawmh kan duh hna i biatak ka kilven tikah hin mi hlei i cuan ka duh caah a si lo. Midang cung i cuan hlei khi kai tinhmi a si hrimhrim lo. Kei cu Khrih sal ka si caah a ka kentermi Pathian bia kha ningcang tein ka ken bia a si ee tiah tehte khan. Hallelujah. Hallelujah. Kei hna hi nan hmai ka dir ah saṭal ka thoh ve sual maw? Simple tein kum rua te ka ruatmi hi saṭal thohnak in an ka ruahmi um paohpaoh si cun thangzan kai thleng le. Saṭal a tho nan ka tinak, thawngṭha ka chimnak a dawnkhantu i nan ruah sualmi um siah cun kai thleng lai. Zei bantuk thil te he zong khan chim awk a ṭha ko. Phungchim paoh ah khawt i hruk kha a hau lo. A biapimi cu a pimi cu a bia ning cang te chim i si. Thawngṭha chimtu nih kan i tinhmi hi nangmah lungton zong si lo, nangmah lungton zong si lo, a ka thlahtu pa Jesuh i a bia ning te chim i amah lungtontu a si zungzal awk si. Hallelujah. Keimah hi pulpit a kawlmi ka si lo. Pulpit zeitik hmanh ah ka kawl lo. A ka hngal deuh lomi nih thawngṭha chim an ka sawm tikah ka kong nan hngal rua lo ee, ka kong nan hngal rua lo ee tiah ka ti hna. Keimah hi Liberal Baptist in Baptist dang a chuakmi ka si. Nan ka hngal maw? Ka rawng nan hlat dih hnuah nan ka sawm maw? Kan hlen sual hna lai hi, kan deuh sual hna. Ka kong nan hngalh dih hnuah nan ka sawmmi si maw tiah ka ti peng hna. Mipi deuh ka duh lo. Pathian minung hna voi tampi cu thawngṭha kan chim tikah saṭal kan tho i mipi hi a donghnak ah kan hlen peng hna. Kan hlen peng hna. Atu i a vung thangmi cu Laitlang lei ah mu an timi cu Siahawi Cung Tum hi Baptist a sit bak si an ka ti tu. Amah hi Baptist bak si. Laitlang lei Baptist nih tu hi kal cawk lo in an ka sawm. A kal hrim ka kal cawk lo. A ruang cu a ho lungton hmanh kai zuam lo. Pulpit ka kawl lo bu ah khan pulpit kha Bawipa nih a on chin. A ruang cu a ho lungton hmanh kai zuam lo. Zeihmanh kawlmi zong ka ngei lo. A bia kha a bia ning tein yu yu ta ta tein piat piat ta ta tein ka chim caah a si. Amen. Cucaah atutan zong ah hin nan ruahnak kan khel hna le khel hna lo ka yu ka sei lo. Nan tlawm le nan tam zong ka yu ka sei lo. Bawipa mi crusade hi minung rian si lo, nangmah program si, na rian si. Lim na duhmi kha na sal le tete hmangin lim nai tim ahcun na lim ko lai. Nangmah nawl si, pahra an chuah zongah ziah poi Jesuh hmanh kha pei minung pahra cawnpiak hna. Pahra nan chuah kan nih hna caah za tu. Pakul nan chuah si le kan i lawm chinchin. Zakhat nan chuah si le a lawm um chinchin. Kan nih hna teih kha ngei lomi kan si. A zeiti paoh thawngṭha kan va chim ah kan zawn khan lawng te an si dih ko. A ngan lei tu khi pei kan va phut lo ko cu. Amen. Senthang ah Senthang hi ka luh chuah ngainak si. Senthang nan timi cu Adventist a kan tlawngmi vialte lakah Siahawi Cung Tum cu a zohkhenh fawi bik sin ka ti. Va hal hna u Senthang nan um maw? Aziah zohkhenh cu kan hal lai kanmah cu. Aa khua lei na rami kan si cu. Amen. Aa khua lei rami kan si a zohkhenh cu kan hal lai. Nan kan chiahnak paoh kan kan it lai. Nan kan pekmi paoh sa me da ve. A zei kanmah nih cun cu e kha kan ti amah belte kan paw nih a celh lomi rawl a si cun ei ka upa deuh ve cang hi te ka paw nih celh lo kan in ti hna le a za. Kanmah nih zuai ding zeihmanh kan ngei lo. Kan rian cu thawngṭha kha yuyu tata tein simple tein chim ding lawng kan rian a si. Tinhmi zeihmanh kan nei lo. Nanmah lungton zong kan i zuam lo. Ngaihchiatter zong kha kan i tinhmi si hlei fawn lo. Bawipa na kan kentermi a bia chim sawsawh te si ko. Hallelujah. Hallelujah. Cucu the motive of the preacher. Thawngṭha chimtu nih a lungkil ne tein a ngeih hnga dingmi lungput cu aho lungton hmanh zuam lo i Bawipa lungton hi a si awk a si ti hi pahnihnak ah hrawmh kan duh hna. A pathumnak ah ka vung tolh deuh lai i Nanmah lei kan zohmi hna si khi ka khi ka zoh bia si maw khi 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 ka lei cung khi ka zoh bia a nungmi si ka lung ma khi a saṭal ngai mi khi thlalang um lo te nan thiam ngai. Kan nu nih a zoh lengmang mi khi. A ṭhu san tuk khin a theih i mu. Kei nih chim bantuk kha tampi ka hmuh cang na ni. Hleikhatnak kha vun zoh ta hmanh u law, nihin i kan chimmi hna thawngṭha hi e ti minung nih an ruah ning he ai kaih in ai tlak in phuahcopmi thawngṭha a si lo. Cun minung zong nih an ka cawnpiakmi si lo, Khrih sinin ka hmuhmi biaphuan in a rami thawngṭha a si e ti. A pathumnak a hrawmh kan duhmi cu the source of the gospel of Jesus Christ. Paul nih thawngṭha a chimmi a hram hi minung si lo. Ho dah si ti cu amah Pathian bak nih biathli a pekmi si. Biathli a pek ka vun ti hin ka thin vung phang i nihin kan chan ah biathli um ti lo. Pathian nih biathli a ka ruah, ka mang ah bia a ka pek, langhnak ka hmuh ti maw, run chim citcet lai cih. Hawi pasal i biatak kan chim ah na mang te hna kan chim hna. Mang thamtham cu paṭam le pakhim ah ai thlengmi mang si. Zanrian ei tikah paṭam tein it law na mang a chia lai. Mah ca cun pei kan nu le nih an rak kan timi kha na philh maw? Na mang mang chiat dawn ah kaa hnih thum tal ei ti an kan ti. Zanriah an rak kan fialmi kha na rawl a ṭam tuk siah cun na mang a chia lai. Na paw a khim tuk i rawl na ei si cun na mang a chia fawn lai. Kan mang hi kan pawpi rawl a tlawm le a tam cungah ai thlengmi mang si. Cun Laitlang ah zeidah kan ngeih rih tiah cun khuasik mang le ṭhal mang ti kan ngei kha. Ai ka dua khuasik mang te hna na ti. Zeiruangah khuasik mang kan rak ti tiah cun Laitlang ah cun kan si a fah caah ṭhal i kan i thonhmi puan khan khuasik ah kan va lan. Kan va lanh tikah kan khua sik tuk i kan i hngelh tikah kan chiat thleidannak kan conscience kha hnarcheu lawng ai din lungfim bu khin kan va it. Kan i hngelh kan ti ko bu ah khan kan hngelh kha a thi ngaingai lo. Mah tikah chun i kan ruahmi vialte kha mang ah a va lanh caah khuasik ling ah cun manh na duhmi paoh kha na ih lai te ah chim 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 law makha na chimmi kha mang ah va lan. Puan ki le puan lum cung te hna ai thlengmi mang si cu America khuasik mang timi um lo. A ruang cu a kih deuh sile hit khan thla i a lum, a kih sile an lumter, a lum sile an kihter i punghman tein America ram ah ram ṭhangcho an ih caah khuasik mang le ṭhal mang um lo. Khoika lawng dah khuasik mang le ṭhal mang um? Sifak ram kanmah te hna umnak ah khan a um. A cu kih le puan pan le puan cha ai thlengmi, pawkhim le pawṭam ai thlengmi mang te hna cu maw pulpit cung cun na va chim na va rel. Na tak a sat a si siah cun na mang ai thleng lai. Na tak a vung sat si cun na mang a chia lai. Tiva hna chuk hrawn in na hrawng lai. E, ka mang ah tiva chuk hrawn in ka hrawng. Tinawi bak kan tan. Nga kan dah le nih kan tlai lo. A cu nga tlaih le tinawi va tan te hna cu vei lung i rawhpi awk le lung i hmoihpi awk zeihmanh a tlak lo. Cucaah Paul nih a fapa Timote bia cah bantukin preach the word, a bia bak kha chim hna ti bantukin chim a tlak bakmi cu thihpi le nunpi a tlakmi cu a bia lawnglawng a si. Hallelujah. Hallelujah. Na mang kan chim hlah. Na mang thei a tlak lo, amah belte na mang kha a thu san tuk a si ahcun Bible ah zoh law na mang le Bible ai khah a si ahcun a ṭha ko. Sinain mang dangpi na manh hna ahcun na mang kha kan chim hlah, a bia tu kan herh. Hallelujah. Khat cu Khrihfabu dang pakhat an si lai cu mang an manh i langhnak an hmuh i Voikhat cu langhnak ka hmu i van ah kung kai i mah ahcun Baptist pastor pawl ka hmuh hna i an hmur lawng a si hei ti bantuk. Hi mihlim pawl hi an pei le an kut an ke lawng van ah an pum vialte hi a kai lo. Ti bantuk langhnak te hna kha Bible ah um thiam lo ma si chim hlah mi hnabei a sei lo. Kan hnulei ah Evangelist Light ekan Malaysia rak ra i langhnak a hmu i an vun ka chimh i Laitlang ah mitsur ruang hung kho i a hnah vung cawr i a tlai vung ṭha tuk i zam ai timh bak ah khin siahawi cung tum a ra fung fek ai put i a zimno vialte kha sam dih hei ti cu. Eh, a kha bantuk mang te hna kha, kha bantuk langhnak te hna kha a chim chim a tak lomi kannih kan chimmi cu Jesuh sinin a rami van le vawlei thleng hmanh selaw ai thleng ti hnga lo dingmi a bia kan chim. Hallelujah! Hallelujah! Nihin i kannih kan dirpimi cu Jesuh sin mi bianung a biatak vainam kap hnih harnak in a har deuhmi thaw le nunnak zong a pe khomi a bianung kha pei kan chimmi a si cu. Paul nih tete a khanmi cu nihin i thawngṭha kan chimhmi hna hi minung sinin ka cawnmi si lo, khoika sin hmanh in ka lakmi si lo, Jesuh Khrih sinin ka hmuhmi thawngṭha kan hrawmhmi hna a si tiah a ti. Thawngṭha a chimmi velngeihnak thawngṭha a hrampi hi Jesuh a si. Phuahcop a si lo. Ka vun duh tukmi cu minung ruahnak he ai tlak in timi kha minung ruahnak he ai tlak in phuahchommi thawngṭha a si lo ee ti. Velngeihnak thawngṭha cu na thluak in na ruah cun zeiti hmanh khan ai kaih lomi si. Keimah nih thil pakhat hmanh hei tuah lo. A luancia kum thong li kum thong nga i a rak sualmi Adam ruangah kei misual hei si. A luancia kum thong hnih i a thimi Adam pahnihnak ruang i miding si van kai hnga ding cu ka ruah lengmang tikah hin ka fiang kho lo eh. Aw maka kha minung ruahnak ai kaih lomi cu si fom. Sinain Cathiang nih cucu velngeihnak thawngṭha a si ee ti. Hallelujah. Abraham nih Bawipa biakam kha a zumh i a zumhnak bak kha Abraham dinfelnak ah a cohlan piak. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Miding si na duh maw? Miding si na duh ahcun Jesuh Khrih kan ca thihnak kha na nunnak dihlak bakin zum law na zumh a si cun na zumhnak te kha Bawipa nih na dinfelnak caah an cohlan piak lai. Van na kai ko lai. Vawlei na nun ah hin na fel lai maw cun na fel tuk theng lai lo. Fel huaha lo hin a vel thawng van ah na kai lai. Fel te tu nang he hell ah na kal lai. A mak tukmi cu hell a kal hnga dingmi hna hi van a kai hnga dingmi nak nakin nan fel deuhmi ka ngaihchiat tuk cu. Ka ngaihchia tuk. Keimah hi piangthar bak ka si nan lung awlṭawm hlah mi piangthar bak ka si. Ka nun kong tu ahcun chim awk a va tlak lo nain mi piangthar bak ka si. Khamhnak ka fiang lawmhnak dinnak Khrih sin a comi bak ka si. Sihmanhsehlaw vawlei ka nun ah hin chim awk zei pipa ka ngei lo. Piangthar lo ka lonh tuknak hna khi zei pipa piangtharnak in a ṭhat deuhnak chim ka ti lo zei pipa chim awk ka hngal lo. A caan hoi cun piangthar lonak hmanh in ka va aa chetnak hi tampi um rih lai. Sinain kei tu hi van ka kai lai vel thawng in keimah nak mi ding ding piangthar lo vialte kha hell ah luling to khawt in an kal lai. Cucu vel ngeihnak thawngṭha ti cu si. Hallelujah! Van kai na duh ve lo maw? Van kainak hnga ding cha hin zeihmanh a hau lo. Jesuh nih ka zei dih cang ti? It is finished. Ka lim dih cang. Zeidah a lim? Nangmah van kainak a herhmi rian vialte kha Jesuh nih ka lim dih cang a ti. Zei na zumh ko lo. Hallelujah. Zum law na zumh bak khan amah ta nai cang lai. Van member ah cohlan na si ko lai. Thawngṭha chim hi zei he dai lo te cun pesa kawl holh tete ka van telh pah la mu nan van fiang kho deuh lai tiah ka zumh i nungak tlangval ai duhmi an um i an i sah ngam lo. Hi ka fanu Sarah he hodah na duh ka ti. Kei ca si khawh ahcun Korea lei deuh ah hin ka duh ko tiah ti. Hau Korea khi dik a va si cu ka hngal lo. Ei, nu nih tlangval pakhat a duh tikah amah nih khan direct khan a va sah ngam lo tikah hodah a fial te cun a hawinu kha a cung khi Susui nih ka uar tuk an ti tiah va ka ti piak tiah kan thlah hna i kan hawile khan va kal A Cung sinah A Cung ka hawinu nih an uar tuk tiah lamkal a thlah i a va sah he khin thawngṭha chim hi ai lo. Tuzan ah hin Jesuh nih an uar, Jesuh nih an duh, ṭhit awkah an duh. Amen. Mah khan aw ka ṭhat ṭung lo ke cu ka tlak lo ai na ka lawng si lai si lo e an duh bak e an duh tiah an sahnak dawtnak Khrih thawngṭha velngeihnak na sinah ka phuanmi kha na rak cohlan i a phi na pek siah cun Jesuh he nuva nan si lai. Ngakchiat lio ah tangriat tangkua hrawnghrang i rak i duh ngai i sah ngam lo i high school vun lonh i nupi dang va dang ṭhit hnu i fahnih veve hrawng ngeih hnu ralṭhat hnu i zi nei phun balmi nan um maw? Ah, tampi nan um. Um ko lo ma um. Tlangval ka te rak duh bakmi um. Amah zong nih duh ve, anih zong nih duh ve ko nain hohmanh lamkal piaktu ngei lo i a ngeuh lawng pakhat i ngeuh lung bak khan zakhat ah zakhat i duh ve ṭung i ai tong lomi nungak tlangval tampi an um. Fahnih fathum an vun ngeih hnu ah tlang rianṭuannak ah maw, company ah maw, zung ah maw an i tong i an ralṭha tuk ve cang fahnih fathum ngeih cang hnu cun tangri kan kai lo kan rak uar tuk khan na hngal maw? Ai mah ka dawh na ral rak chia tuk i zeitik ah dah a ka sah lai tiah ka rak hngah lengmang i na ka sah bal lo a poi tuk ka ti. Mah khan pei ka ra lai ka ti nan kan ṭih tuk ve ti an i sah ngam lo. Atu cu zeiti awk a ṭha ti lo. Ani zong fahnih ngei ve cang. Anih zong fahnih ngei ve cang dang dang te khan um si. Poi tuk ti video zatlan bantuk si. Makha he ai lomi cu Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha a si. Atu hi Jesuh Khrih ai in an sahtu hna kha si. Jesuh nih an duh, Jesuh nih an dawt, Jesuh nih na sualnak vialte an ngaihthiam dih. Kholhpiak dih an duh. Na duh maw? Na lung a tlin ahcun Bawipa, kai lawm tuk. Keimah hi maw nupi ah na ka duh? Ṭhit ding ah na ka duh taktak maw? Tiah Jesuh kha a phi pe law, a phi na pek bak kha chiatchin nan i um lai. An ma ti lai lo. Hallelujah. I nget nguai hlah, van zoh hlah, na background check hlah. Jesuh nih background check a tuah lo. An sertu Pathian si cu. An na chuak ah nihin ni kum 22 na si tiang Zatlan vialte a thluak in record a tuah dihtu Pathian a si. Hmailei i na nuncan te lai le na fel te lai le fel te lai lo vialte a hngal dihtu a si. Cu an hngalh dih cikcek bu cun an sa a nupi dingah an duh. A phi pe law Jesuh he nuva nan si ko lai. Amen. Amen. Cucu velngeihnak thawngṭha cu a si. Paul nih cu velngeihnak thawngṭha a chim lomi paohpaoh hi chiat hna seh tiah ka ti tikah ho lungton dah kai zuam? Lungton kai zuammi hi minung an si bal lo, Pathian a si zungzal. Thawngṭha ka chimmi hi Khrih sin bakin a rami thawngṭha a si ti hi a pathumnak ah hrawmh kan duhmi hna si. A palinak i hrawmh kan duhmi hna cu caang 13 le caang 19 lakkar hi zeidah a si tiah cun a hlan i a rak sining le atu i a sining, the life of the preacher, the life of the preacher in the past and present tiah ka ti lai i thawngṭha chimtu pa bawa nizan le nihin ai dan ning kong kha tette vun khan i ka vun rel ta hmanh lai. Nan hngalh bantukin he ti Judah Jew biaknak i ka rak um lio ah Khrihfabu ka rak hrem tuk i Pathian Khrihfabu hrawh dih kai rak tim kha nanmah nih nan ka hngal ko lo mei? Khrihfabu hrawh dih kai rak i tim. Ka hawile vialte lakah hin hawinak niam ka si lo i ka pupa biaknak phung kha fakpi na rak ṭanhmi ka si ee ti cucu 13 14 kha a luan cia bo ah ka si. 15 nak kha vun zoh hmanh law sihmanhsehlaw a vun ti, sihmanhsehlaw a vun ti cun nizan kha, nizan ah mifir, miṭhalo, mi bon lo ka rak si sihmanhsehlaw ti cun zatlan ai thleng tinak si. Hallelujah. Past and present nizan le nihin thil kong kha Paul nih tette vun khan i sihmanhsehlaw Bawipa nih a rem a ti tikah ka nu pachung ka si ka um lio khan a velngeihnak thawng khan a ka thleidan i Fapa Jesuh kha ka sinah phuan a si i Jentail mi hna sinah thawngṭha chimtu dingah thleidan ka si hi a si ee ti. Tuzan ah hrawmh kan duhmi hna cu the present is important than the past. Atu hi nizan nakin a biapi deuh. Nizan na bu ah kha philh ko cang. Nizan ah khan a ṭhat zong na rak ṭha ko lai. Na pa zong pastor si ko lai. Na pa zong evangelist na si ko, a rak si ko lai. Kum thong hnih le kum hra lio ah khan rawl zong na rak ul ko lai. Who care? Aho nih dah nizan kong cu a care ti? Nihin ni Bawipa nih a care mi cu now atu kong hi Bawipa nih a care mi si. Hallelujah. Hallelujah. Nizan kan bawa kha cu minung tampi nih chim kan huam cemmi cu nizan kan tuanbia kha si. Ka ngakchiat lio ka fel tuk ti bantuk. Ka ngakchiat lio ah cun ka pa nih a rak ka dawt tuk. Ca zong ka rak i zuam tuk. Sunday school ka rak kai laksawng ka rak hmu peng. Atu tu hi pei ka va ri ti si tiah. Ka ngakchiat lio hu ho nih dah ni kum kum hmasa kong cu ka USA Pathian nih ka USA mi cu atu i na nun kha Bawipa nih ka USA. Hallelujah. Ka pa cu ma cu si na pa kong cam tuk in chim hlah. Nan khua na pa kha khua bawi zong si ko lai. Chairman fa zong na si ko lai. Cu chairman fa na si cu nikum kum hmasa thil si ho nih he zei a rak rel. Atu i Pathian hmaika na bo ah kha Bawipa nih ka mi si. Amen. A chuahka te na mit a cawmi pa kha Jesuh nih damnak a pek tikah bia an hal lengmang i a mit a rak cawt lio vial ah khan mi nih a kong hohmanh an hal lo. A taktak ahcun a mit a cawt lio khan ho fa dah na si, khoika dah na um, khoika dah rawl na lak, zeitin dah na ih tiah rak ṭhoh hlan i rak leh lai i rak bawmh ding a si nain a mit cawt lio hmanh khan a ho zoh hmanh tong lo. Khua vung hmuh cang hnu ahcun zoh zong hau lo. Amah tein khua hmuh cang. Khua hmuh hnu tu ah khan ka kip an hruai. Ho nih dah an damter chim tuah. Ho si, samsau maw si samtawi, a khua khua zei de si ti khi si lai cu. Nanmah khua si seh law. Mitcaw pa cu nih hruai i a dam ning kong kha tiah an hal. A donghnak ah chim awk thei lo a timi hna cu kei ka hngalhmi a tlawmte dawkaw ka hngalhmi pakhat a um. A hlan ahcun mitcaw ka rak si. Atu cu khua ka hmu cang ti. A hlan ahcun lumeih kan rak si ko lai. Atu ta na dirhmun zeidah si cang. Hallelujah. A hlan ah zei bantuk fihnung kan kong chim ngam lomi babuah zong kan rak si ko lai ee. Kan si rak fah lio ah, hawi kan rak bang lo lio ah, tak kan rak theih lo lio ah mi inn tang zong ah kan rak lut ko lai ee. Laktlak lo thil zong a rak lami kan si ko lai ee. Tuah lo ding pipi a tuahmi zong kan si ko lai ee. Nizan thil kha Bawipa nih char a duhmi si atu ah hin ta na dirhmun zeidah si? Na dam ve cang maw? Jesuh nih na sualnak vialte hi an thianh in an ṭawlpiak in a thianhlimnak hi hrawmh na si ve cang maw? Amen. Paul zong nih a hlan ahcun Khrihfabu kha ka rak hrawh i minung tampi hrawh ding le Pathian Khrihfabu hi hrawh kai rak i tim. Mi ṭhalo bak ka si. Ka pu le ka pa biaknak ka rak ṭan tuk nain atu cu hrawh kai rak i timhmi tu kha ka ṭanhmi ah a cang cang ee ti. Hallelujah. Nihin ah minung tampi nih a luancia kong kha kan hler peng i kan khua ahcun kanmah hi bawiphun kan si ti bantuk, kanmah hi khuatlatu kan si ti bantuk. Khuatlatu si nan ti le cangka tein ka thinlung ah duk te a chuakmi pakhat kan vun hrawmh hna hmanh lai. Atu Laimi America i an tam cemnak hi Indiana si. Indianapolis khi Indianapolis Indiana khi Laimi tam cem an umnak si. Tu hi ka pal lo ahcun thong 30 in 40 50 deng an um cang rua te ka ruah. Keimah ka phak lo hran 20 le 30 lak kan si. Tu cu Indiana khan an pem chin lengmang 40 50 an um lai dah tiah ka zumh i Laimi kan tam cemnak vawlei cung i Laimi kan tam cemnak hi Lashi ah hin Hakha si lai. A pahnihnak i second Laimi kan tam cemnak cu Indianapolis si lai. Pathumnak hi KL si lai dah tiah ka zumh. Maw KL le Indianapolis si dik si hnga. Maten khua kan sak ning si. KL hi Kuala Lumpur hi Laimi nih nan tlak mi si maw? Ha? A ra hmasa deuh pawl nih hin Kuala Lumpur hi kanmah tlakmi si tiah nan ti ngam maw? Nan ti ngam maw? Indianapolis khi dawkaw micheu nih cun Indianapolis hi kanmah nih kan tlakmi si tiah Laimi cheukhat nan ti cu kan ning a zak tuk. Himi hi ka bia tal rak ngai ve na sa fiang dong ka vun chim ta lai. Indianapolis khi dawkaw Laimi nih kanmah tlakmi si tiah an chim cu. Mirang khualipi khi Laimi refugee kan va umnak a rak um hmasa pawl nih kanmah khuatlakmi si an ti cu. Maw Laimi khuatlak duh hna aw. Maw Laimi ngan duhnak ka ka tuk bak hla sum to aw. Chim awk zong hi chim deuh awk ka ti. A cu Laimi ril ma le Indianapolis va tlak cu Mirang tal nin kan theih lai ei. Ka hna bak in ka theihmi si. Ali a chim tiah maw ka ti lai ci. Pathian minung hna kan khua hi kanmah chung um lo cun si kho lo. Nikum kan hnulei ka pu le ka pa chan in macu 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 kan rak si. Atu tu hi pei kan va lo tlau dih si cang cu tiah aho nih dah nikum kum hmasa thil kha nihin ah hin sawng a senh ti ni nih kan duhmi cu nihin i na chini kha Bawipa nih a duhmi si. Hallelujah. Hallelujah. A hlan Jesuh an i ton hlan ah khan cun zu le zawng bantuk khan zei bantuk khuachia mui zong kha rak keng ko. Ni nai thlen a si ahcun cucu pei Pathian ca sullam a ngei ko cu. Amen. Khi ka fapa kha vun dir ta hmanh nang ma kha. Kha. Khi khi khi. Ale khi van zoh ta khi o kha za kha me hi khi ka tupa si zeihmanh a si lomi a thiammi cu bawlung chuih fangfang si. Sinain Pathian bia ai duh sual i ai duh sual i ka ti le Pathian bia kha a pemh sual i Pathian bia bak bak kha ai nun pe tu khi a pian ning khi khi in fuk sual hna sala nan hua tuk lai lo khi a mui ah zeidang chim awk um lo nan chim awk ummi te cu Pathian bia te ai tlaihmi te nih khan ve a bua belte cu khen dih ko cu nizan ka ti ka fa Pathian bia te na thei i minung ah nei can cang hi na hngal maw na kalnak kip ah nikhat kha cu minung ah Bawipa an canter lai ka ti Hallelujah. A luan cia na bo ah kha ṭahpi ti hlah, a lawmh zong i lawmhpi hlah, lawmhpi a tlak lo. Nihin ni Jesuh nan i pehtlaih ning tu kha a biapi mi si. Nihin ah Jesuh nan i tong maw? A luan cia na bo ah nin maw ningzak in in tuah lai ci. Satan tu nih cun pulpit cung na ka na ningzak lo maw an ti lai nain Na ningzak lo maw an ti lio caan ah na ningzak chin lo maw? Jesuh nih tei ciami ral na si, a dinnak he thawmhmi ka si tiah ti law a luancia na bu ah zei bantuk a si zongah pulpit cungah kainak caan ah cun kai law hla sa law na ti khawh tawn amah rian hna usih. Hallelujah. The past, the present is more important than the past. Nihin kan dirhmun hi a luancia kan tuanbia nakin a ṭha deuh. A biapi deuhmi a si ti hi hrawmh kan duhmi hna a si. A donghnak bik ah hrawmh kan duhmi hna cu caang 20 le caang khat khan vun zoh u law cu dih hnu ah cun Syria le Sicily ah khan khung kai i kei cu ka mithmai kha an rak ka hngal lo ee. Thawngṭha chim i sinpi lo takmi cu kan nun i thawngṭha kan van chim i kan mitthli a vung tlak ah khin mitthli khi cu a poi lo. Mitthli tang te hin a u nih khan a vun zulh ve. A u nih a vun zulh cang hnu ah khan cun phungchim awk ṭha ti lo. Voikhat cu thawngṭha ka chim i a tlang ka tarmi kha a sinner saved by grace misual pa cu Khrih vel thawngin khamhnak a co timi kha ka chim. Ka celh bak. A khawng sin ka vun tar bak khan ka nun kha ka tong tuk. Misual pa kha Khrih vel thawng in khamhnak a co ti kha a tlang ka a ṭha tuk. An a ngaitu ca ṭhat le ṭhat lo ka keimah ca khan a ṭha tuk. Ka mitthli bak kha vung chuak i mah cun a u nih khan a run zulh ve. A u nih khan a run zulh i pulpit cungah tang ah cun kai thup i hruk ka hrek ka thianh ka hlemh. A tang ah khan ka hawinu rak um i a sia ka herh tuk i a cumpi rua tiah ka ruah. Kan hung tlun khan siacung mi si te hi va ding law na ṭha lai a ka ti. Anih America i cumpi sit a pin taktak mi kha ka ti nih ka va ṭhuat cu maw kan i te a thaizing hi mit au kho men men te si. Keimah hi cumpi phun ka si maw ka zoh. A cumpi mi pungsan ka keng maw? Ka hnap a chuahmi hi kai lawm tuk i ka mitthli nih a vun enmi a hang si ti kha hrawmh kan duh hna. Cumpi si maw ka pe lai ve ci. I Paul cu Cilicia khan ka va kal le ti. Cilicia ka va kal ah hin ka muisam zeihmanh an thei lo i ka life kha an hngalh e ti. Ka konglam kha an hngalh, ka testimony kha an hngalh, ka mui cun ka hmu bal lo nain ka konglam an theih e ti. Cu ka konglam an theihmi cu caang 20 le caang hnihnak kha van zoh hmanh law ka mui cun an ka hngal lo sihmanhsehlaw Judea i ummi i Judea ram i ummi Khrihfabu hna nih cun ka mui kha an ka hngal lo 23 nak sihmanhsehlaw ka kong an theihmi cu a hlan i a kan hremtu pa kha hrawh ai rak i timhmi zumhnak kha amah tu nih a chim ve cang tiah ka konglam ka piantharnak kong kai thlennak kong kha an theih i ka kong an theih tikah Bawipa sunparnak an pek ee ti. A donghnak ka hrawmh kan duhmi hna cu the power of our conversion silo sile the power of our testimony kan i thlennak kong hi mi nih an theih tikah thawngṭha chimnak in hmual a ngei deuh. Na vung pianthar hnu i zu na vun ngol a zu kha sual bik ka tinak kha si lo tahchunhnak ka lak bia zu na vun ngol kuak na vun ngol na tuah tawnmi na vun ngol i na nun thawngṭha nih an thlenmi nih an hmuh tikah hin mi khuasik sem a tlai dih i sermon saupipi kan chimmi nakin na nun ai thlenmi nih an hmuh tikah Bawipa sunparnak an pek. Amen. Amen. Pulpit cungah ka dir ve lo ti hlah. Pathian nih thawngṭha chim duhnak, thawngṭha chim thiamnak laksawng evangelist pastor i an kawh lem lo ahcun na dir lo zong kha na ngaihchia hlah. Bawipa nih rian an khinhmi a si lo caah na dir lo kha poi lo. Laksawng ngei lo tu i na dirmi tu kha poi deuhmi si. Khanakin a biapi deuhmi cu Khrih khamhnak thawngṭha na theih hnu le na theih hlan kha na nun ai dan bak a si ahcun nangmah kha thawngṭha lam sialtu ṭha bik ah na cang. Na um hmun bak khan Bawipa nih sunparnak an hrawmhmi, an hmumi vialte nih Pathian an thangṭhat. Hallelujah. Kan pianthar hnu ah hin van kai le hell kal kong ah kan buai ti ṭung lo. Kan nun ah Bawipa nih sunparnak a co maw ti duh kha pei kan buaimi si cu. Hell cun Bawipa nih cun pei a kan khamh cang fom cu. Kan nun ah voi zeizat kan tluk ah hin dah tlu ti lo dingin thlacamnak na ngei ve lai. Na phohpianmi hi phohpian ka ti tikah nu le va cung phohpian theng khi ka ti duhmi si lo khan kan tuah tawnmi kan kir hnawh ṭhan i zacang kan timi kan kir hnawh ṭhanmi zacang kan timi kha phohpian ka ti bia si. Voi zeizat na phohpian hnu ah dah fel tein um dingah thla na cam ve? Cu vialte na phohpianmi hi a za cang tiah na ti ve cang lo maw? Hi vialte duh paoh i na rak nun cangmi kha za cang sehlaw atu hnu cun hawi bantuk i thawngṭha kan chim khawh lo hmanh ah hla in a bia kan chim khawh lo hmanh ah kan nun tal hin zumhtlak tein thawngṭha nih a thlenmi minung kan si hi mi nih kan hngal hna sehlaw Bawipa nih kan nun ah sunparnak co ko lai. Amen. Life sounds louder than our words. Kan bia nak nak hin kan nun hi a thawng a thang deuh. Pulpit i ka au lengmang mi nakin kan family kan bawa kha thawng thang deuh mi si. Pulpit tlang i cu e kha tiah ka au lengmang nak nakin kanmah te lawng kan nun i kan bo ah hi a thawng a thang deuhmi si. Nun hi kan chimmi bia nakin a thawng a thang deuh. Paul hi a mui an hmu bal lo nain a kong an theihmi cu Khrih khamhnak thawngṭha a theih hnu in ai thleng bak i a rak dohmi zumhnak kha atu cu amah nih a chim cang tiah kai thlennak kong kha an theih i mi vialte nih kai thlen an theih tikah Pathian kha sunparnak an pek a ti. Man Paul thawngṭha chim rih lo. Thawngṭha a chim hlan ah khan Paul nun thlennak kong in minung tam tuk nih Pathian sunparnak an rak pek cang. Amen. Thlantlang ah voikhat cu ka riak i Vuangtu ah crusade tuah ding ka si i ka tlun inn nih khan bian ka halmi cu an in sawm maw, nangmah tein dah nai thawh te khin neng sei nawn te khin an ka hal. Nangmah thawh in maw nai thawh, an in sawm tiah an ka ti. Aw, an ka sawm ve tutan cu tiah ka ti. Kannih Thlantlang cu aw crusade tuah kan duh ti lo. Ziah ka ti. Crusade tuah cu mi an rawk dih. Ziah Thlantlang i crusade tuah i mi rawh dih cu a si tak ee ka ti. Cucu kan pa le lak i lungfim kan timi nih kannih Thlantlang cu crusade kan duh ti lo ti. Crusade tuah cu mi an rawk dih a ka ti. A tinak hi sullam um ve lai cu. A tinak cu camping kan va kai i kai ngol cang kan ti, tette kan khang, zarh hnih a khanmi pawl a va hmuh tikah khin a va simh tuknak khan a ti si lai cu. A ruang um ve. Nan chim tawn kha ta, an chim tawn lengmang kha. Kan nu a pianthar hmanh kan celh ti lo i kan pa pianthar rih ahcun kan lo lai tiah an ti timi thawng kha nan theih ko kha teh. A ruang cu Laimi nih pianthar kan timi le nunthlen kan timi hi Bible he ai kaih lonak thil tampi rak um caah a si. Paul cu Khrih khamhnak thawngṭha a co i Khrih he an i ton hnu cun a nun bak kha tong le le bak in ai thleng. A nun ai thlen an hmuh tikah mi vialte nih Pathian kha sunparnak an pek. Hallelujah. Hallelujah. A pianthar bak khan a rak tuah tawnmi kha a kaltak. Nang tah ni na hin kaltak khawhmi zeitel na ngei maw? Jesuh na ngeih ruangah kaltakmi zei na ngei ve maw? Kaltakmi pakhat hmanh ngeih lo pi hin maw Bawipa caah nun nai timh ti hi tuzan ah hrawmh kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh.